Alo, alo, malɛ. Malɛ kɛ ruwaŋ kä malɛ kɛ thiaŋ. Bä yɛ nyɔn ɛ nir malɛ kɛ cäŋ dɔ̱r. Tɛkɛ duŋni mi go̱r bä kuën yɛ. Kä topic ɛmɛ ɛ duŋ mään kɛnɛ wuni, duŋ mään ti di̱t kɛ wuni ti di̱t kɛ duŋ ŋuɛ̈ni ti tuani kɛ nyier ti tuani. Go̱r ɣöö yɛn bia share ko nɛmɛ go̱r kɔn diaal. Go̱rɛ cieŋ mi di̱i̱t, go̱rɛ wur mi di̱i̱t, go̱rɛ ŋuɛn mi tɔt, kä go̱rɛ nyam mi tɔt. Go̱r ni wä banɛ ruay. Kɛ ta̱a̱ ɛn min te kɔn ni kä South Sudan. Ɛn ciek la nyam mi tɔt, jɛn la cam kɛ ni jɛ. Mɛ ca go̱r kä wä ba kuɛn. Nyam mi tɔt mi tekɛ run te 13 years, 15, 16, 17, wä mäni 18. Ba jiök ji̱n ba ji̱ kuɛn. Ɛ cieŋ gua̱nɛ. Ba gat nyal ɛmɔ, ba thop wur mɔ kärɛ nɛn, ba thop wur mɔ di̱i̱t. Kɛ ɣöö bɛ kuɛn, kɛ ɣöö wut ɛmɔ tekɛ ɣɔ̱k. Ba gat nyal ɛmɔ ba thop. Ciɛ cɔw lɔaacdɛ min cikɛ ruac. Kä ciɛ wut in cɛ cuuth kɛ ɣöö ɛn yɛn cɔwdɛ. Ba gat jiök ji̱n kä ji̱ bi ruac liŋ kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ dap cäŋ kä ca ji̱ pi̱th. Lazim bi ruac cieŋ muɔɔri bi ɛ liŋ kɛ guur. Mɛ ci gat nyal mɛ cɛ lo̱ ɛn ɣöö bɛ ruac mɔ bɛ liŋ. Ba man ba cɔl ɛ gua̱n nyal. Ji̱ ruac mi kɛ nyaadu. Kɛ ɣöö jɛn ba kuɛn ɛŋu mɛ dɔr cɔw lo̱k. Kɛ ɣöö bi na dual mɛ gat nyal. Ba wee jɛn dɔ̱ŋ ba ji̱ wee go̱r ni tɔ̱kiɛn ba wee ruet kä ba päl. Ba nyamɔ ba thop wut a jɛn tekɛ duɔth män in tɔ̱ di tha̱a̱ŋkiɛn kɛ single li. Kɛ ɣöö ca ji̱ ka̱m wur mɔ di̱i̱t. Mɛ dɔ̱ŋ ci bi wä luɔ̱ŋ kɛ nyuur kiɛ bi jiäk tɛɛr rɛy män te ŋuan kä dɔ̱ŋ a gat mi ci rɔɔdɛ bi luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä luɔ̱ŋ a di̱i̱t kɛ ta̱a̱ kɛ naan tɛɛr ram luɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ ruac, tɛɛr ram luɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ la̱t. Tɛɛr ram in ba tiam ciaŋ tha̱a̱ŋ ŋi̱eet kiɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱eet. Te biɛt biɛt li̱w kɛ lɔ̱ŋ. Ku nyier ti ro̱o̱t la ruac kɛ raan bi ŋuän ɣöö bi raan da̱k. Kä cu nyier biɛt biɛt kɛnɛ nyuur ciëni. Ba nyamä ba kuën wur. Ma kui̱ nɛnɛ ca ta̱a̱k in tek jɛ. Kɛnɛ ɣöö jɛn nyamä mi ɣöö cop cäŋ. Run ca bi ŋa̱c kä ɣöö wur mɔ jɛn ɛ yaak ɛnä. Kiɛ kärɛ yaak. Mi wëë la ciek mi wi̱i̱ wä dap. Mi cɛ teŋ gua̱a̱m ɛ go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ bɛ dap. Bɛ dap kɛ wur mɔ ko̱ŋ ɛ jɛ puc ɣöö ca ɣɔ̱k ti ŋuan ca kä yuɔr piny. Kɛ ɣöö ba kuën wur mɔ di̱i̱t kiɛ ba ka̱m ɛ yɛ wur. Ba ka̱m jɛ gua̱n. Kɛ ɣöö nyal la cam kɛ ɣɔ̱kɛ. Ɛ gua̱n kɛ gua̱n lenikɛ kɛ nörikɛ kɛ dämani. Kɛ kɛn iti kɔn in tin cam kɛ nyal. Bi nyal bɛ wä cop cäŋ. Cäŋ wä cia̱a̱n wä jiee gua̱a̱k mi. La bumɛ tet wä ba a ba dä. Kɛ ɣöö ca kuɛn wanɛ kä thuɔ̱kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciaar yɛn. Kɛ ɣöö ŋän bä kul wä kä män tin di̱t ti kɔn wä kuɛn. Bä te rɛydiɛn bä. Kualɛ wee la, kualɛ payɛ ni yiër. Kɛ pi̱te walɛ kɛnɛ pi̱te thaarɛ go̱o̱r banɛ kɛ kulɛ mat kɔn diaal. Kɛ ɣöö tanɛ cuɔ̱ŋ kiɛ canɛ te cuɔ̱ŋ. And then wuni kɔn mi ci raan kuɛɛn kɛ nyam mi tɔt. Män diaal la bit kɛ til. Mi ci wut mi di̱t kuɛɛn kɛ nyam mi tɔt. Wuni diaal bikɛ biɛt til wä mäni wuni ti tɔani wä mäni nyär wä mäni män. Ba gar nyal ɔmɔ ba bulɛ ba puɔt. Bɛ wä cienɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɛ ɣöö tɛkɛ ram ma nyiman. Ɛ cucnä kɛ ɣöö nyeri kɔn in ca thop ɛ te di ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ ti cia̱a̱n ɛ gɔyä jɛn te kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ ni tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ däknä kɛnɛ rɛy buɔl rɛl kɛ kɔk kɛ ta̱k rɛy buɔl. Bä yɛ kulɛ nyuɔ̱th ta̱a̱ nan la ruac kɛ ŋä. Topic ɛmɛ ɛ gul. Thilɛ mɔ bä mat thi̱n thil rɛy di kuëë. Go̱o̱r ni ɣöö banɛ yɛ luɔ̱ lɔɔy ɛn ɣöö kɔn män. Kɔn ɛ li̱ew känä kä män ti kɔn in biɛt biɛt tin kuɛn kɛ. Ba kä ba yi thop wur mi di̱i̱t jɛn ɛ li̱w bitdä nä thil ram bi duundɛ lat. Kuɛ la ɣöö kɔn bakɔ kulɛ bä ruac kɔn gam lo̱ŋ ni ti̱ti̱ni. Gɔaa. Mä ca kuɛn. Thilɛ ram mi ruac. Cia yɛ mɛ li̱eŋ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣöö la ruac na ɛn nɔmɔ ɛ wur mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k ti ŋuan yak töl dɔɔr. Kɛ ɣöö jɛn bɛ wur mi di̱i̱t bɛ wä thal kuän. A run mi cɛ wut cɛ wä cuiet kɛ ta̱a̱ rɛy köli. Ta̱a̱ gin ŋäc yɛn ɛ. Mi cɛ wut cuet ba wä ŋa̱cni ta̱a̱dɛ bi na ku ga̱a̱y kɛ jɛn ciek la dun nɔmɔ bi wä raar. Ba wee kala jɛn dɔ̱ŋ ba thop. Ram mi maar kɛ jɛ kiɛ mi wä wä kac raar mi wä go̱o̱r bɛ la riɛw. Ca nhök go̱o̱r bɛ da̱k bä. Kä ba wee kala cɛ la riɛr kɛ cɛ wä raar. Bɛ ku ga̱a̱y ɛ nyan wur mɛ thilɛ luɔt gua̱a̱mɛ. Thil mɛ luɔ̱ŋ rɛy köli tɔ diaal. Bikɛ cu dɔŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bi na biɛt. Bi män ɣöö bi tam gat nyal ɛmɔ bɛ rɔdɛ weth. Bi cianɛ bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö män yak kɛ kɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱tni ni te wal kɛ ɣöö ba ciek ba yia. Kɛ ɣöö ka go̱r kɛ ɣöö ciek ba ka̱m lua̱ŋ thil kɛ jɛ ka nhɔk ɣöö ba muɔc kɛ lua̱ŋ. Kɔn i̱ ti kɔn ci to̱r raar bakɔ thuɔ̱k ba jɛ la̱r yɛ. Ɣöö ji̱n nyal tit ciandu kä ji̱n ciek tit ciandu. Bi ciandu tit bi dap bi ɛ gua̱c. A cäŋ ni ɣöö wut lɔaacdu bɛ ben rɛy lɔaacdu ci wut ci bi nhɔk. Bi wut ɛ ben bi lo̱, bi wut ɛ ben bi lo̱, bi wut ɛ ben bi lo̱. Taamɛ wee wänä. Dɔ̱ŋ ci cop kä 40. Dɔ̱ŋ bi wee wä nhiam. Kuanɛ wä kä män ti kɔn go̱o̱r kɛ bi kuɛn kɛ dhɔɔl. Ɛ kɛ cual ɛ dhɔɔl kɛ cual kɛ kɛ dhɔɔl. Kä nyal mä tekɛ 15 kiɛ 13 years ba cɔl i̱ ciek. Män ca kɛ ŋi̱eec. Nyier ca kɛ ŋi̱eec ɛ manikiɛn. Ca kɛ ŋi̱eec cär kɛ ta̱a̱ la wäk jiɛc ko̱r ba ŋi̱eec. Kɛ ŋi̱i̱c mi di̱i̱t ko̱r tɛk kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ta̱a̱ bɛ wä ruɔ̱rnä. Cu cɔwdu kuɛk. Ji̱n lätni cu ja̱ bi la ka̱th län. Cu mɛnɛ lɛlnɛ. Kä wi̱i̱ mɛnɛ lɛlnɛ bɛ tenɛ. A jɛn la dual män kä Africa. Duali kä ɣöö bi cɔw no̱o̱ŋ. Mä kac i̱ mɔ i̱ thälämä kɛ wur mɔ di̱i̱t. Cɛ tɔ̱ cɛ i̱ luäŋ. Thilɛ mɔ la lat kɛ wur mɔ di̱i̱t mɔ la luɔ̱thnɛ jɛ kɔn diaal kɛ ŋun tekɛ wur mɔ yäŋ, tekɛ kuäär mɔ yäŋ ŋa̱c. Ma cä i̱ bi lat ciötdɛ cɛ kuɛɛn kɛ nyal mɔ te di kär ni dap. Kɛ kuäär ma tekɛ yio̱w diaal. Cɛ nyal ɛ moc kɛ yio̱w diaal, cieŋ mani ɛ moc kɛ yio̱w diaal, thil mi cual i̱ dap. Cä ba̱ny piny ni ɛn gua̱a̱k ɛmɔ la jiɔ jɛ ŋu ci jiɛn bi rɔ di go̱r, bi rɔ di go̱r cɔw. Cɛ ŋɔaŋ ci run diaal cikɛ wä cɛ wee dualɛ. Ca ŋä kuɛn kɛ ɣɔk ti ŋuan kä cieŋ mari a ŋä jiɔ ti kɛɛl kɛ jɛn wur ɛmɔ. Ha. Gua̱a̱k a jɛ tiɛm a yɛ cä bi wä thi̱n jɛ kuɔ pälɛ nɛmɛ. Ɛŋu mɛ la different? Kä ɣöö ciek mɛ go̱o̱r bi kuɛɛn. Dɔ̱ŋ a ciek jɔkä. Dɔ̱ŋ a nyam mi ya ŋa̱r ŋa̱r a wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ci ruer. Kä cɛ päl a ŋuan a jäli jɛn nɔnɔ, jäli jɛn nɔnɔ. Kä mɛ cɛ go̱o̱r kä ɣöö bɛ lɛ nyuur. Aŋu ci ciek dee nyuur kɛ gar ma tɔɔdɔ? Ma thilɛ ri̱cdɛ mi ci ben. Yɛn wuni yɛ thuɔ̱k ko̱r, yɛ thuɔ̱k lia̱a̱. Kä nyuak ɛn ɣöö bi wut biɛ nyuak bä bɛy ɛn wut kɛl biɛ jiä tekɛ män wä. Muɔc ŋä kɛ like kɛ bi network ɛmɔ nɛmɛ topic mi go̱r bia jɛ liŋ na gɔaa. Muɔc ŋä kɛ like mi ti kɛ tɛr kɛ ŋä ciɛ maar lɔcdun kɔc kɛ ŋä. Kɔn tanɛ kɛ mi ŋɔ̱ŋ kɔn ŋɔ̱ŋ ɛ ŋä ŋä ram ɛ ka nyuurɛ. Bɛ i̱ ŋɔ̱ŋ kɛ nyumuɔr ma kä nyuurä. Bɛ i̱ ŋɔ̱ŋ kɛ ciek ma däknä kɛ tekɛ ciek ma bi däknä. Bɛ go̱r kɛ bɛ nyuur. Tanɛ kɛ män te go̱r raan ɣöö ŋän kä ŋä bä nyuur. Kɛ wut mɛ ci mɔ gua̱n kacä. Wut mɛ gua̱n thuɔ̱ɔ̱kni. Wut mɛ tekɛ lɔc. Mɛ biɛ nhɔk kɛ nyɛ dhɔaarun ɛmɔ bɛ nyuur kɛɛl kɛ ji̱ ci bi gua̱a̱n ɔ bɛ wä kä juɔ̱r. Kɛ kuɛ wä juuri. Bia wä cɛ wä juuri. Ɛ kuɛ wä bɛ kä yɛ. Bia yɛ cɔl a dɔaaŋ. Ɛ kuɛ wä nyuurɛ lɔrä thilɛ wut. Bia dundun cɔl a ler nya li̱eŋ a gɔaa. Mɛ yɛ wä juuri. Bia wee ŋu wee kɛ yɛ juuri kä cia yɛ go̱r. Okay. Ɛ kuɛ nyuur lɔrä. Bia bi kueth thi̱n ɛ lɛr. Ɛ kuɛ wä bɛ kä yɛ. Bia bi jiö dɔaŋ. Gɔaa. Mi tekɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi ci da̱k. Kä go̱o̱r bi nyuurä. Kɛ gat ran mi ci lɔcdɛ dɔŋ ɛn ɣöö ŋän kä ŋä bä nyuur kɛ cäŋ kärɛ tekɛ ri̱cdɛ. Kä ŋäc yɛnɛ ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ca kä töl. Ŋuɔ̱t liɛŋɛ jɛn agɔaa nyier ciarɛ jɛ. Wut mi ŋäc ŋɔak bɛ ciɛɛr nɛmɛ. Ciek ɛ mac. Ciek ɛ jɛn daap tuut. Ɛ jɛn daap kuäär. Ɛ jɛn daap dɔktöör. Mi dap män rɛy köri. Kä laar jɛn ciek ɣöö ŋän bä dap cɛ jiäk. Kɛ ɣöö ta̱a̱mdan wëë kɛ wä kä li̱w na. Kä go̱o̱r ɔ bɛ tekɛ kuay te bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuɛ la wä kuay kɔn kua kä lɛ muɔl ɛ wuni ala wä kuɔny kä kɔn kɛ tëkdan. Ɛn ɣöö ji̱n ciek kä bi jiääk. La bɛ kä wun tin go̱o̱r kä jiääk kɛn. Ma bi la lär yɛn ŋän nyɛ ruac mɛ cäŋ bä la lär wun. Kä ta̱a̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä cɛ jiäk kɔ ŋä lär nuɔ̱ɔ̱rä. Pärɛ ɣöö wur bi ŋo̱o̱rä Kɛ ɛ yɛ wur mi tekɛ cakwa. Ɛ lär. Thilɛ lär mi thilɛ wur mi dee tetdɛ mi kam nhial ɛ ŋän kä ŋä a ciɛ ŋä lär. Daap kä ji̱ di. Ma dee riw la raan luaak Kuɔth. Dee riw la ni nyin luaak Kuɔth. Dee riw la pastor. A ci na dee lɛ diɛɛr liɛŋ a ta̱a̱k nan pen kɔn nyuur. Ciek ma go̱o̱r bɛ kuɛɛn. Bɛ wur bɛ moc kɛ lɛ bäthu. Bi ti diaal bikɛ lär. Bikɛ la̱t bi cuc kɛ la̱t raar. Lät kɛ riɛmdu. Biɛ kok min go̱o̱r biɛ kok bi̱i̱k. Biɛ moc kɛ thut biɛ moc kɛ ŋu ti diaal bikɛ lät kä jɛ. An yio̱w ti yɛ kɛn tɔ̱ mi cia wee kuakä lɛ dol lɛ kuakä lɛ dol lɛ kuakä lɛ dol lɛ kuakä lɛ dol. Dol nä bɛ dee leny na ɣɔk ti kɔn ila kuɛn kɛn nyier. Kɔn wur biɛ tuɔɔk kɛ mi gɔ̱r jɛ. Biɛ tuɔɔk kɛ mi kok jɛ thut. Biɛ tuɔɔk kɛ mi camɛ jiɛn wur ɛ ruadɛ. Bɛ cop kä cieŋ muɔɔri. Ba bi cam ɛ cieŋ muɔɔri ba bi cam ɛ mäthni kɛ kɛn wut. Ɛŋu canɛ yio̱w kulɛ duɔl kɔn mänɔ? Mä tɛ ciek mɛ go̱r kuɛɛn. Banɛ yio̱w duɔl kɛn diaal kulɛ ba kä yio̱w duɔl guäth kɛɛl. Ca bi cam ni kɛ jɛn puɔ̱nydɛ wur. Ba kä duɔl guäth kɛɛl ba kä ka̱m ciek mani wurä. Kɛ ɣöö ci tamdan ben kɔn män. Kɛ ɣöö denɛ lɛ kuɛɛn cɛ bi gɔaa kɔ ba kɔn cam ɛ lɛm lɛm ba kɔn cam ɛ lɛm lɛm ŋän ta̱a̱ rɛydɛ. Okay. An panan ɛmɛ ta̱a̱ rɛydɛ ka̱rɔ ni jiök cɔw. Ta̱a̱ rɛy thuɔ̱k. Ba ŋä go̱o̱r gua̱a̱m bä ŋa̱cni ɣä thuɔ̱k. Bä wee bä lɛc kä ŋɛny nɛ ya ŋä jiɔ ji̱n nhiam a beautiful lɔ bä rɔ̱dɔ pal kuay. Ba ŋä nyɔ go̱o̱r gua̱a̱m ba ŋä jiɔ yani a wuni cikɛ cu ben kɛn diaal cɛt bä cu ga̱a̱c bä lɛl rɔɔd lɛl rɔɔd lɛ bar. Kɔ ca guic ɛn wut tha̱a̱ŋ gua̱a̱nɛ. Ɛ enemy du. Cärɛ kɛ thɔl mä te rɛy duëël. Ɛ enemy du. Wut mi wec wä mɛt ɛ yɛ mɛt. Nyanya. Ɛ cɛ nyanya ɛ cɛ mɛt. Ɛ jɛn gua̱a̱m bä kɛ riɛk thi̱n. Ya bɛ ben thi̱n mä comɛ. Ya bɛ bal. Riet dee kuɛl a wɛɛk kä yɛn cɛ bamɛ kiɛ yɛn dɔɔŋ wuni. Ɛŋu mɛ pen ɣöö bi mänkun a bikɛ nyuur go̱r yɛn bi män diaal bikɛ wä kä jur wä män nyiëkiɛn. Bia jiö ɛ yɛ sugar mami. Kä mëë dan mëë la kuän guurikun guudɔŋnikun ken ɛ mi rier ɛn ɛmɔ sugar daddy. Kä nɛn kɛ ni jɛ ram mi ci thia̱a̱k kɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ ruun ba lɛ wä guäl ɛ guäl lindɛ kiɛ ba ka̱m gatdɛ wur kiɛ ba lɛl ɛ di nɛn cäŋ. Yɛn wuni ciɛ maarä jɛn nɛn lia̱a̱k ɛ di̱i̱t ɛmɛ kuɛl ɛ nɛn kuɛl li̱w ɛ jɛn ta̱a̱m yɛ kɛn ɛmɔ. Ɛŋu bia män bia kɛ pen ɔ bikɛ nyuur. Go̱o̱r yɛn kä go̱o̱r yɛn kɔ ko bakɔ wä dap kɛ jur. Dhän mi ci go̱o̱r kɔ mi ci ruet kɛ wut cäŋ cia tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛn tɔ̱ɔ̱c ɛ kual ɛmɛ. Cia run ku kual kɛ tɔ̱ɔ̱c ɛmɛ nɛnɛ. Nɔ ci gat wä rɛy kɛ jɛn pay biɛ jiɔn duɔ̱ɔ̱r tɛ ta̱a̱m di̱i̱t biɛ jiɔn tɛ ta̱a̱m di̱i̱t. Mäth ni rɔɔd wäl moc kɛ Panadol. Lɛlɛnɛ ala wä ri̱i̱t jɛ ri̱i̱t jɛ. An nhök inan in buɔ̱r kɛ tɛk kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r jɛn wini. An nhök bäth bɛ la duŋ köli a rɔadɛ. Bia na ciöl köl ɛn jɛn köl in di̱ŋ gɔaa. Ca yɛ luäk ca yɛ ca buɔ̱mdun ca naŋ män ko jiäk. Män diaal mi yakä nɛn nyir diaal yakä ruet kä cär bia jiɛn wut kɛl ruet nyi da̱ŋ bärɔw. Nyi da̱ŋ bärɔw nyam kɛl mi ciɛ ruet ci rot ɣɔn ciɛ ŋa̱c kɔ yɛ la̱t cɛ la̱t ɛn do̱ndo. Mi ci nyam kɛl ruet ci rɛw ruet a lɔcdun kɔc kɛ kɔ. A lɔcdun kɔc kɛ kɔ. Ko nɛmɛ mi ciɛ ruet ci nɛmɛ nyɔ ruet kɛ la bɛ dap cu lä. Bɛ cu la ran ko̱o̱r mɔ. A cäŋ kuɛ la lär lär mɔ bɛ kä yɛ. Mä nɛn a män kun cikɛ dap bɛn tädi. A kui̱dun. Nyɛ dhɔaarun bia yar nɛ yɛn. Kä pi̱n ya yɛ bɛ bɛy nɛ ŋän dualɛ ŋän nyɛ ruac mɛ nɛn a mɛ dualɛ kä ruet. Dualɛ kä ruet dee inhɔk ko̱o̱r bä wä. Yes. Ala ko jak. Ala ko jak. An dualɛ kä ruet. Ko a lo̱ŋ bä mi̱th ni gat. Tiɛɛt jɛ ɛn pi̱eth gat kɛ li̱w dä. Tɛɛkɛ mɛ cakɛli kä ni ɣöö nɛnɛ thilɛ gua̱n mɛ bi jiö. Alo. Gat yi bakä di. Gat dä. A puɔ̱n mɛ bɛ gɔaa. Kɛ juɔth wurä mɛ gɔaa thilkɛ. Tiɛ maarä ŋu mɛ go̱o̱rä kɔ. Cuɔr kɔ go̱o̱rä kɔ kɔ la leerä kɔ kɔ jal wi̱cärä. A kɔ kɔ wä kä jur. Mi wi̱i̱ raan wä kä jur cu jalɛ thok dul lɛp ku biɛt. A cäŋ la nɛn na bi raan ciɛɛn bɛ wä näk kä jäŋ. Ɛ dundun yɛn wuni. Bia kɛ nɛn nyir gɔw man nuɔr tin gɔw tin gɔw tin buɔm buɔm te kä media. Cia kɛ go̱o̱r kɔ bia kɛ kuɛn gaari diɛn i̱ ɛn path dhɔl ɛn jɛn bi raan lomä nɔn ciɛ maar. Yɛn wuni ŋä yɛn ŋä. Ŋä yɛn ŋä gua̱thni diaal. Ŋä yɛn män diaal. Ŋä yɛn nyir diaal. Cäŋ ni cieŋ mi cit ma ken i̱ da̱k. Cieŋ ma ken i̱ da̱k bia jiɔ go̱o̱r ji̱. Ɛŋu cia puɔ̱c. Cieŋ ma kɛ da̱k kä jiɔ ji̱ ta̱a̱rɛ cuaadä ɛŋu ma go̱o̱r jɛ. Ɛ leer ma teti mi bi dhɔran däk. nuɔ̱ɔ̱ri. Ciek mi kärɛ da̱k. Biɛ jiɔ ji̱n kä ji̱ a ji̱n ciek lo̱kɛ. Mi kɛ da̱k mi cɔwdɛ tɛt tɛkä kɛ ji̱n ɛn ci tuɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ mɔ. Ɛn ciek mɔ bɛ li̱w ɛn cɔwdɛ mɔ bɛ li̱w kɛ ciek ŋet. Ciek ŋet kä kɔn döör bɛ raun ti kɔn in tin cia ruer. Gaat li̱w nɛy kɛ pi̱th gan. Cä i̱ go̱o̱r bä wä kä luɔk mi jiɛ. Kɛ go̱o̱r wä bia iliŋ kä go̱o̱r bia iciɛɛr. Ma ji̱ ram ti kɛ tɛr käŋä. A lɔɔdi kɔc käŋä tanɛ kɛ mi di̱i̱t mi näk kɔn kɔn man. Nakä kɔn ko bar dan tuɔm kɛ wal ko canɛ bi dap a ley kɛɛl ɛn. Näkä ji̱ ko ba ji̱ moc ɛn wäl mɔ ya tuɔm ji̱ bɛ bath. Bɛ bath kɛ run da̱ŋ dhieec mi kɛ wä kä dɔktor. Ba ji̱ jiök wur cä i̱ go̱o̱r bi gar bi ɛ ka̱m raar. Ɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Lia̱a̱ bi rɔ tuɔm. Kɛ ɣöö bi gar bi ɛ ka̱m raar lia̱a̱ rɛwdɛ. Kɛ car. Min car ji̱ kööŋ ɣän kä ŋä a cä pel a thil ŋä wur kä wuni diaal lia̱a̱ kɛ luäŋ. Ŋuan a luɔm. Ŋuan a mɔ luɔm ji̱ kɛ ɣän wäär ɛmɛ jiö. Ama lɛl ni yɛ kɛ piny. Lɛl ni yɛ kɛ piny nyuɔ̱th ni cɔw kɔn nyäri. Wur mi wä yɛ go̱r yɛn yɛ go̱r run jiöni yɛ ji̱n kä ji̱ ben nyuɔth. Ɛ kɛr ni tɔ̱ɔ̱c nyuɔthɛ. Ma tekɛ luɔm te bɛ luɔm. Run ki a nyär a jɛ nɛn kä media. A jɛ nɛn kä ɣöö nɛmɛ a cɔwdu lar ɛ wur mɛ a go̱o̱r ɛŋä. Ba pal ji̱ nyäri kiɛ ba mal ŋa̱c kɛ ɣöö tiak go̱o̱r. Luɔm ɛ ɣöö banɛ dan luɔm rɛy muɔth. A jɛn no̱o̱ŋ riɛw. Yɛn wuni. Män mi cia kɛ go̱o̱r cuɔl yɛn ɛ sugar mami. Cu yio̱k kɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö jɛn cɛ jiee muc. Cɛ dɔŋ. A ri̱cdä. Jɛn cɛ dɔŋ. Ɛŋu ku yio̱k kɛ lɛ go̱o̱r kä cɛ dɔŋ? Ɛŋu ca mi yio̱k kɛ ji̱n wur kä cɛ dɔŋ pälɛ? A jɛ jäl kɛ jal in cia go̱o̱r yɛ kɛ cia yɛ go̱o̱r, cia yɛ ruer, cia yɛ päl. Kä dɔŋ a ciek mɛ luäŋ rɔɔd tekɛ män ti luäŋ kɛ rut yɛ nɔŋ. Ciek mä lär te diaal a tuut. A yɛ ciek mä ti kɛ gaat. Kä bi wur kök jɛ te diaal. Kä bi ciëndɛ kɛ ciëndu riɛk ciëndu kɛ riɛk wurä. A cäŋ kɛ ri bul puɔt. Kä jiö ji̱ bɛ la a ji̱n bi la cɔwdɛ. Kä läri te diaal mucni ji̱n kɛ yio̱w a ji̱n tuut. A ji̱n tuut nyam gɔaa. Cu ja piar run pal yaak kä wuni. Cu rot pal yaak kä wuni. Yaakdan cɛ thuɔ̱k kä mandɔɔŋni kɔn. Män an te di lät kɛ raar ma ji̱n ciek ma go̱o̱r bi wä kuɛn raar wer kueni. Kɛ ɣöö ku wen ɛn ɛ tɔ̱ i̱ baŋ lɔrä. Yɔ̱ŋi ma thilɛ wut ma lɛl lɛl du lɛ käp. Yɔ̱ŋi thilɛ ciek ma dee te ciek luɔ̱ŋ ɣöö bɛ ruut bɛ wut bɛ rut dee ri rut kɛ run dhieec. Kɛ run bä kɛ la gäk ɛ ji̱. Ma ya jiɔ beautiful la gak kɛ wur. Kɛ ci wur cɛ ruëëc gä kä duali bä dhaat kɛ jɛ. Kɛ ciaŋ in jiääk min kuanɛ lɛ jiäk kä wuni kɔn. Wuni tin di̱t tin te nhiam. Tin ba nyal ba go̱o̱rä kɛn lɛlɛ tɛnɛ wun ti di̱t tin te nhiam tɛnɛ kɛn kɛ ta̱. Kɛ wur ma di̱i̱t ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ jiäk cɛ la wut mi ci cuɔl. Bɛ i̱ go̱o̱r bɛ i̱ kuɛn kɛ bɛ mi̱th. Lakin to̱l ko̱l tɔ̱yä. Ŋuaŋ jɛ guec guec kä. I'm sorry. Ko̱l tɔ̱yä. Bɛy. Ci thil mi wäk. A jɛn raan gäy na. Kä wur. Wur mi di̱i̱t. Ko̱l tɔ̱yä bi luäŋ bɛ kuändu luäŋ. Gɔaa kä ji̱n wur tɔɔdɛ mɛ. Ko̱l tɔ̱yä bi luäŋ. Ba ji̱ mi̱eth. Kä ci raan bi kuɛn. Kä ci gaat ran cikɛ bi rɔm. Wow. A jɛn puɔ̱nydɛ kathaar mi mɔ kathaarɛ. Mi mɔ kathaarɛ, mi mɔ kathaarɛ. Mi mɔ kathaarɛ, mi mɔ kathaarɛ. Mɔ ci di mi pär wee. Kuay kä kuay. Lɛl ŋuan ɣɔn wur mɔ biɛ wit. Kɛ ɣöö bɛ nyuur kɛɛl kɛ ji̱. Kä yɛn wuni. Ciek mi cɛ yi dap gaat. A cɛ yi dap gaat. Deri guic jɛ a lo̱k ji̱. Cɛ yi dap tuut. Cɛ yi dap ŋuɔ̱t. Kä bɛ kä peace. Ɛŋu cia gaat kun la peace mɔ. Ma ci ciek ci go̱o̱r example ɛŋu go̱o̱r ɛ wur. Cɛ wi̱c nyɔ dap gaat da̱ŋ rɛw example. Puɔ̱nydɛ ma cɛ wi̱c jiääk ku gaat ku miɛth. Cuɔr nɛ lɛl a pal mi̱th gan. Raan biɛ go̱o̱r ɛ köl bi te diŋ diŋ bi jiöl ya te tɛtɛl ni tɛtɛl ni tɛtɛl ni. Kä ci mi̱th gan ben ci la riɛk ci ko̱l tɔ̱ yɛ ben can la mäth. Ci mi̱th gan ben thiec yɔ̱ŋ nɛ jɛn lo̱ yɛn wärɛ. Ciɛ ŋän ŋän nyɛ ruac mɛ. Wut nuɔ̱ɔ̱rä a ba thiec kɛ yio̱w. No. An garara min cä kuany min bia liŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Wur nuɔ̱ɔ̱rä mi wa dap gaat. Kä kärɛ go̱o̱r kä bakɔ nyuur a bɛ ŋä kuɛn. Gaat tɔ̱ni dee cɔlä nɛ mɛ ba cɔlä di. Ta̱a̱ kɛ nyin kuɔth nyɛ ruac kä ta̱a̱ kɛ buɔ̱m kuɔth nyɛ ruac. Gatdä mɛ bä daapä kiɛ nyaatdä mɛ bä daapä mi bä la̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ col rɔɔdä kɛ ɣöö ŋäni bi la̱t. Ba mi̱eth kä ba peace ba marɛ gankä. A ruɔ̱n bɛ lɛ wä ka̱c kɛ ka̱cdɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth kɛ lɛ wä pal ŋäc ca̱ŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö min la̱rä yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. A luaar wuni nuɔ̱ɔ̱rä bɛ i̱ ciöl ni nɛ ko̱l tɔ̱yä. Pädhöl ŋa̱r yɛn kɛ jua̱th nɛni. Ŋa̱r yɛn kɛ pa̱ny nɛni. A ruɔ̱n biɛ jiäk a wur nani ci te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ ji̱ wä kueth nɛ mɛ lär kä tɛɛr rɛy lär mɛ dan yan lär la̱r kɛ rɛy köli. Ɛ lär kɛ gat gua̱l länɛ nyɛ ruac mɛ cɛ go̱r. Ɛ nyam pɛni mɛ jam mɛ cɛ go̱r. Angelina cɛ go̱r. Nyamɛ nyɛ jäŋɛ mɛ cɛ a cɛ go̱r. Ɛ tet mɛ go̱r yɛn jur tet tet tet. Go̱r yɛn jur ba yio̱kun ba kä naŋ ba ti diaal ba kä naŋ cɛ bi la̱r cier. Cɛ la̱r cier mɛ bä la̱r yɛ. Kä nɛ tin te kä London kɛɛl kɛ ŋä gua̱a̱k mɛ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱k nan bia wä pethin. Bia pek nɛ bia jɛ thony. Thony, thony, thony riɛm. A bia jɛ thony nɛ. A yɛ tuut wurä. Tuut wurä mɛ a pieth buɔ̱m aman. Ca moc buɔ̱m aman. Mɛ bi wi̱c dur wee gat wurä. A kɛ rɔɔd go̱o̱r nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ car. A ji̱n a go̱o̱r ni mɛ lualɛ mɛ wiaa guäth. A cia wä thi̱n. Bia wä luɛth kɛ bi̱thɛ. A walɛ. Bia bä thuɔ̱ny inɛ. Nyɛ jurä mɔ bɛ thuɔ̱ny kɛ rial rɛy yio̱o̱ni ku. Ji̱n biɛ thuɔ̱ny kɛ riɛm inɛ. An thim bä la̱r alɔŋ kɛ lɔcdä kä yɛ. Nɛmɛ ɛ min bä la̱r yɛ. Ɛn ɣöö ciek mi yɛ ben kä yɛ kä cɛ kuɛɛn. Däm ni yɛ gaat mɛ wut mä gɔaa. Kä mä ji̱n ciek bä yɛ nyɔk moc kɛ luc yɛn man. Wut mä ciɛ nɛn cɛ yio̱k ku camänä. Ku gaat kɛ ku kɛ dap. Mä ŋuɔ̱n ni mɛ nhɔk ɛ ji̱ kä, I don't know. Mɛ wi̱i̱ yio̱k ku mɛ wi̱i̱ kɛ wä gäm ci moc kɛ yio̱w. I don't know, maybe puɔ̱nydɛ bɛ tɛ bɛr kɛ ji̱. Kɛ ɣöö lätni yio̱w. Ɛnɛ. Mi wi̱i̱ la moc kɛ yio̱w bɛ gaat. Bɛ kɛ dap. Cöli kärɔɔdu. Mi kär ji̱ kuɛn. A kär ji̱ kuɛn. A raan bum ni cär ni kɛ nyi ruac. A raan bum cär ni kɛ panan ni nyi ruac. Ɛn ruama gaat kä. A ŋän ciek kɛl mi ruama gaat kä. A ŋän ciek kɛl mi a cam ɛ wuni. Okay? Cam kɛ ŋä wuni nhɔk jɛ ŋä cam kɛ. Okay? Kɛ tɛk kɛ duɔth mään ti ca wuni cam kɛn. Mi cam ŋä nuɔɔr cɛ jiäk kiɛ kɛ thaarɛ. Kuɛ la wä jɛn bɛ kul bä moc kɛ buɔ̱m mɛ bä kul bä ruac. Bɛ kul bä laar an ta̱a̱ kɛ wuni nuɔɔrä. Ta̱a̱ ŋuɛn kɛ ŋä ni gua̱n diaal. Ta̱a̱ kɛ thuɔɔrkiɛn mi na idi̱nikiɛn ti ci kap. Kɛ gua̱a̱th mi bäär. A ŋän ciek mi luäŋ rɔɔdɛ ni kä Kakumɛ. Wut mi cä nɛn tɛ nyiny nyiny kɛ kui̱ yio̱o̱ni bɛ päl. Ba ku län rɛy luɔ̱m inan ŋo̱o̱rä cä yio̱o̱k ku thiec. Dee wä rɛy dueelu thilɛ yio̱o̱k ti dee thiec kɛ ŋa̱c yɛ puc bɛ moc kɛ cam. Bɛ lɔcdu ŋɔny kä mi ca yɛ thiec ɛ juɔ̱r. A moc ŋä yio̱w biɛ moc kɛ yio̱w kä mi cä lɛ go̱o̱r kɛ ŋän kä ŋä a bä lɛ wä kä wur mi tekɛ yio̱w kɛ wä bɛ ŋä lɛ moc kɛ yio̱w. Bi wee yɛn ci wä yio̱o̱ni. Gɔaa ni ram mi wä kä yio̱o̱ni kiɛ gɔaa ni ram mi wä kathara. Lomɛ kuanɛ lom ni kɛ kathara ni walkä. Ɛŋu mi ci gɔaa kä ŋa̱n ta̱a̱dɛ. Gɔɔydɛ kärɛ thuɔ̱k. Gɔɔy ran la thuk ɛ ci maar an lar ni yɛ. Ɛn ɣöö cu ja bia mänkun bia kä yar. Ciek mi yɛ la kɛ a dɔ̱ŋ yɛ tekɛ dhurup ci cɔwdɛ li̱w. Ciek mi yɛ la kɛ a dɔ̱ŋ ma ca kuɔk cɔw mi kä cieŋkiɛn kä kɛ gɔw. Bɛ lɛ wä bɛ raar. Ciek mi yɛ la kɛ a dɔ̱ŋ ca ruer. A gar wurä kiɛ gar ciek mi thil luaŋ. Bɛ yɛ pal jal bi gar yɛ la ma lɔk lɔk. Yɛn luäk rudun. An cɛ bi wala. This is NNT in London. Nyɛ ruac, bye. Ŋa̱r yɛn kɛ nyiee nath ɛlɔ̱ŋ yɛn wuni. Kuoth gua̱di̱n. Thok dee kapä ni puɔ̱ny dee lath ni duŋ wuni kɛn yakä na kɛn yak mi jiɛ lɔŋ. Nyɛ nuɔrä biɛ ciöl cɔl yɛ fadhul kɔ bɛ bä tɔy kɛ ji̱. Ci dee cia dee go̱r ni ɣöö jɛn ni nyamɔ. Nyal ci dee go̱r ɣöö ji̱n ciek mi yɛ rɔɔdɛ ya kam ji̱. Ma cɛ wee cɛ ruer ɛŋu ci gatdu käpä. Kɛ kuay ti go̱r kɛn kɛ wuni nuɔrä. Jɛn ɣöö bia kueth ni kɛ bia do̱l ni kɛ. Bia kuay ji̱ wuni. Ciek derɛ gaat da̱ŋ wä dee kɛ dap kɛ 15 derɛ kɛ dap yɛ. Jɛn ni luaŋdun. Cia bä te guäth ko̱o̱r, cia bä te guäth ruac, cia bä te guäth dapä. A Monday la larɛ kä run kä run kap kɛ gaatkun. Kä cia yio̱w mun. A cia i̱ thiec kɛ yio̱w ɛ cam. Ci juɔ̱r ben bi moc kɛ yio̱w. Wɛ la wä ta̱a̱ dämɛ ŋäc nyɛ ruac mɛ. Yɛn cabab ti kɔn thilɛ yio̱w cabab ti mɛ yɛ cam. Kiɛ yio̱w kua̱ri te dee wee tekɛ kuäär mɛ yɛ yio̱w kɛ mɛ yɛ cam kɛ guɔc. Bi mäni cä li̱w. Thilɛ kuäär mɛ kui̱ŋä. Kä thilɛ yio̱w kua̱r te dee mi kuël mëë la ta̱k kä Jubɛ mëë la jalä. Kɔn nyin Nuäär ti kɔn ba i̱ go̱rɛ wur. Lomɛ ni ji̱ baaŋ kä tha̱a̱rɛ. Cäŋ kuanɛ ilɛ cɔl ɛ leer kä ci kuthun ler ca i̱ nyuɔ̱th duɔ̱p ler ɛ kɛn wuni. Ka̱rɛ jɛn ila li̱w kɛ yɛ kɛ duɔ̱p te diaal. Cäŋ ba i̱ moc kɛ puth diaal ɛ muɔɔr. Ba i̱ moc kɛ puth diaal. Kä tekɛ ciek mi tekɛ juɔk ma yaak i̱. Yɛn luɔth män. Luɔth nyier a nyiekun kä nyuur. Nyal mi ciɛ ruer kä ciɛ maar kä thil riɛw mi tekɛ jɛ. Mi ciɛ ruer kuɛ kuɛn. Kuɛnɛ wä lim ni ɛ dhɔr nääru biɛ wä liɛp dhɔr gulɛn wä liɛp duɔ̱ɔ̱r biɛ lim jɛ a nyamɔ nyuur. A nyier kä nyuur. Kä ciek mi ciɛ guic kä wä ciɛ mɔ ci bi luäŋ cu yio̱o̱k kɛ cam. Ɛn käŋä cieŋ ɛn käŋä ma bä ja̱l cu yio̱o̱k kä cam. Cu dap dee kual cu ŋä naŋ kɔ bi ŋä naŋ kɔ bä la bankrupt. Bä tekɛ ciaŋ mä jiääk mä go̱o̱r ni luäk jiöŋä go̱o̱r ni luäk. Cu jɛ wä mat kɛ juäk. Cu ŋä wä go̱o̱r. Lim yio̱w ba i̱ moc kɛ yio̱w. Ruacni kɛ ruac mä gɔaa tɛk ruac la kuɛn kɛ nɛy diaal kɛ li̱em mäni kua̱r mäni guthith. Nɛy diaal kɛ li̱em mäni ɛn ŋän li̱em kɔn diaal kɔn li̱em. Li̱emni ba i̱ moc kɛ yio̱w. Cu ja̱ bi raan ni kueŋ rɛy rikä aŋän anhɔk ji̱ anhɔk ji̱ in the name of no. Bi yio̱w bi kɛ cam kä cu jiök raan a ji̱n dɔaaŋ. Ku yio̱w kɛ lɛ cam nɔn jiäk kɛ ɣöö bi kueth ɛ dɔaaŋ. Nɛ nyi Nuɔ̱ɔ̱ri tɛ kɔn tɛ ca naŋ ɛ wun ti di̱t kɛ ŋuɔ̱t cia töl ni wän. Kä yɛn tɔ nak kɛ yɛ wun ti di̱t mi cakɔ ben kä ɣöö bakɔ yɛ bä moc kɛ jua̱ ciɛ ɣöö li̱em jɛ. Tekɛ ciek mi la wä raan ɣä käp ɛ bɛ tuɔ̱nydɛ bɛ ɣä käp ɛ ɣä kap gua̱a̱k wɛ ɣä kap thi̱n ɔ. Ŋäni liŋ yɛn ŋäni ŋɔl. Jɛ yio̱w pärɛ kap ɛ ciek ɛ ci mɛn ɛ lɛl ni. Mi thil lo̱ kä juäl ɛ te juäl dɛɛl. An kä ŋa ca thuɔk a ruac. Yɛn nyɛri nyɛ maar. Wut mi ciɛ guic kä kuɛ play. Kuɛ block kä TikTok, kuɛ block kä Instagram, kuɛ block kä ti diaal. Tään rɔ di buɔ̱m. Nyɛ maar raan tään rɔ di buɔ̱m jɛ ci nä kɛ pan an a nyɛ ruac. Jalnɛ. Jalni. Mi wä tekɛ juɔ̱r mi mi̱th ji̱. Kä guic gaat kutin ca dap ji̱ wut di diɛn. Ɛ kä käpɛ. Mi ci wä kä ja̱ŋ kɛn diaal gɔwkɛ. Wi̱i̱ kä Equatoria kɛn diaal gɔwkɛ. Wi̱i̱ kä Kawaay kɛn diaal gɔwkɛ. Kɛ ciaŋ ci bi luäŋ kä Nuäär. Ma ca ji̱ ruet ɛ wut kɛɛl kɛ la ɛn dhɔt ti diaal kul bi ben kɛ la̱a̱ny kɛ la̱a̱ny. Moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa. A wa ɣä duundä moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa, moc ŋa. Bi män ɔ ci dɔŋ cär ni kɛ nyɛ ruac. Bi män ɔ ci dɔŋ cär ni kɛ panan nyɛ ruac. Mi wee nyiesi. Ba ji̱ duɔ̱c ba lɛc ku ka̱m raar kä muɔc kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱t. Bi cä ni kɛ nyɛ ruac i̱ kuëth. Ba i̱ bi kueth ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, ba i̱ bi kueth ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi män i̱ cäŋ ci li̱w mi wä li̱w ba i̱ bi jiɔ rest in peace. Nyɛ maar muɔc rɔ di kɛ lua̱ŋ. Ɛn kuɔmä ni lɔcdä thilɛ kueth mi bä lat. Kuɔmä ni lɔcdä. Ta̱kɛ nyimaar ma te ji̱ ja̱l kɛ ŋä guamɛ yɛ ŋä com. Com kɛ ŋä nɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la com kɛ ŋä kɛn cu thokdu la kueth. La ŋa̱c ɛn ɔ ma cä kueth cä duɔ̱r yɛ lat. Kä wänɛ ŋän jiäk. Kɛ ji̱n mi ci ŋɛ̈ny bi cu kueth kɛ la ci ko̱r ciɛ ŋuɔk ɛnɔ. Cä tekɛ mäthni kä ti ci kuoth kɛ puɔ̱th ŋä. Ba ŋä com kä ba ŋä com, ba ŋä com kä ba ŋä com, ba ŋä com kä ba ŋä com mäni ɛ wuni bä. Cä tekɛ wun te com kɛ ŋä, com kɛ ŋä na ŋɔa. Ji̱n wut mä go̱o̱r ba i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ba i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mä wut ben kɛ duɔ̱ɔ̱r mä gɔaa ba i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin ji̱n cuarɛ ŋa̱r kä kɔ. Kɔn mi yakɔ dɔŋ, dɔŋ kɛ ko̱o̱ cɔw kɔ cikɛ li̱w. Kɔn mi yakɔ dɔŋ, dɔŋ kɛ ko̱o̱ kɔn ciakɔ naŋ rɛy leerä. Mi takɔ thi̱n. Mi cakɔ riaw rɛydɛ ba raan kuny cäŋ bumi bi thi buɔ̱m. Kɛ ɣöö buɔ̱mdan ɛmɛ ɛ dap. Buɔ̱m wurä ɛ dap. Buɔ̱m ciek ɛ dap. Cakɔ dap gua̱c ŋän nyɛ ruac mi dee te nä kɛ gat da̱ŋ bädäk. Ŋän panan nä nyɛ ruac mi dee te kɛ gat da̱ŋ bädäk. La car nɛm pi̱eth gan ɛnan ɛ bä pär ɛ räp. Wa rɔ rɔ buɔ̱ŋ piny ni rɛy köli. Car ni ɣöö gat ɛ bä pi̱eth ädi. Liɛŋ ni ɣöö gat ɛ cɛ tööl. Liɛŋ ni ɣöö gat ɛ cɛ te nän ɛ go̱r i̱ school fees. Go̱r i̱ duel gɔ̱rä. Go̱r i̱ jar. Go̱r te diaal. Kä thilɛ gua̱n mɛ jɔc a lo̱o̱. Thilɛ ɣöö gua̱n. Ɛŋu bakɔ gaat daap te thi gua̱ni. Kuak lɔ te thi̱n kɔn mani. Ɛŋu mɛ go̱o̱r kɛ kɔ bia kɔ moc kɛ gaat ɔ. Kɔn bakɔ rak kunä. Ba wä kä juur cieŋ kuran lɛ wä li̱w. Ba da tɔm kɛ wal bi wä thi dap ɛ ruɔ̱n nɔm mi tanɛ thi̱n thilɛ wä dap. Thilɛ wä dap. Nyier tuɔm kɛ rɔ̱diɛn, män tuɔm kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱dun kɛ ɣöö ca yɛ ŋäth. Bi tɔ̱ɔ̱c kɛɛl ɛ wur thilɛ ɣä gat. Ciaŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɔn ci nɛy riɛw. Anyway, cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. An thilɛ wur mi bä ŋäth rɛy tɛkädä. Mi bä raan ŋäth ɛ bä ŋäth ɛnɛ. Thilɛ wur mi ŋäth rɛy lɔaacdä mi nɛɛnɛ ŋäth ta̱a̱ jäl. Cä nhɔk cakɔ da̱k, cä nhɔk cakɔ da̱k, cä nhɔk cakɔ da̱k. Ɛŋä ram la tok da̱k kɛ nhiam. Kɛ la guɛy ni dɔ̱ŋ la bä wä rom kɛ kuël mi kual la da̱k, bä wä rom kɛ kuël mi kual la yio̱w, bä wä rom kɛ gua̱n kɔaŋ, bä wä rom kɛ ram mi thil luɔt. Bä rom kɛ ram mi bä raan la thiec kɛ question nɛmɛ tɛn ɣänɛ kä nɛmɛ tɛn ɣänɛ. Thilɛ mi jiäk mi nɛɛnɛ ŋä ta̱a̱ jäl ɔ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ yi̱i̱ thilɛ duɔ̱p mi cuɔ̱ŋ mi lɛl a guɔ̱ɔ̱r. Mänɛ yɛn män yɛn a ga̱a̱cnä yɛn nyier bä. A raan tuɔm rɔɔdɛ ci bi gɔaa ni ɣä gat ba kui̱ny yi̱i̱du. Kä biɛ wä ka̱m raar kɛ päär da̱ŋ rɛw kɛ päär da̱ŋ diɔ̱k. Tuɔm na rɔɔdan nyiamaar canɛ thil wuni. Canɛ thil wuni ti jiök kɔn ɛ ba kɔn kuɛn tanɛ kɛ wuni tin te thi̱n ɛ te jiök kɔn ɛ ba kɔn bɛ lom rɛy tɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ luɔm ɛ te di. Ɛn ŋän nyɛ ruac mɛmɛ la ta̱a̱ thi̱n ni wal, ta̱a̱ thi̱n ni wal män te di tɛk mɛ yɛ lät kä ŋä cäŋ kä kok ar biɛ. Cäŋ kä kok lo̱ŋ kok ŋän lat ni yɛ thok. Ɛ lo̱ŋ mɛ kok ŋä. Ko ɛn jɛn wut nuɔ̱ɔ̱r ni muɔyä ɛ wut ŋa ma dee ku muɔy. Luaŋ dee mɛ bi gɔaa ni ɔ bä wä no̱ŋ jur. Ciɛ maar mi wayɛ wä no̱ŋ ja̱ŋ ɛ. An mi wayɛ wä no̱ŋ ja̱ŋ. Kɛ run ti bil mi wayɛ wä no̱ŋ ja̱ŋ a bɛ thil a thil wut nuɔ̱ɔ̱r mi thok a ri̱r. Wä mäni ciek nuɔ̱ɔ̱r. Mi wɛ te ciek nuɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ rɔɔdɛ mathin. Bi tekɛ riɛk mi di lɔ̱ŋ kɛ ŋa. Bi tekɛ riɛk mi wa wä duɔth kä ja̱ŋ wa wä kä ja̱ŋ. Nyin ja̱a̱n tin la̱t kɛ ba kɛ la̱t. Kɛ thilɛ wut ma bi gaat kä mi̱eth. Kä bi ŋä lät kä ma gɔaa. Kä bä nyuur kɛl kɛ jɛ, bä nyuur kɛl kɛ yɛn ja̱ŋ ɛmɔ. Nyanɛ ja̱ŋ ca män nuɔ̱ɔ̱ri a kɛ jak kɔ bikɛ nyuur. Yɛn cieŋ thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r la nyuuri. Kä ma ta̱wä kɛ can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tekɛ kɛl kɛ na. Kä tekɛ mi̱thkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci na la riäŋ kɛ cäŋ kɛɛl. Ɣän cä thok ruac ɛmɛ ɣän bi Kuoth jɛ puɔth yɛn nɛy ti cia i̱ ciɛɛr, bi Kuoth jɛ puɔth yɛn nɛy ti kɔn in tin ciaŋ ɛ guic ci lɔcdä tɛth i̱ ciɛ maar. Kuɛl ɣöö ruacnɛ kɛ ɣöö tɛth tha̱a̱ŋ na ta̱a̱ ruet kɛ nyierä. Bɛ ciek bɛ ruet kä bɛ päl cɛ i̱ kuɛn. Bi ciek ku yɔ̱ŋ kɛ gaat. Ciek ku yɔ̱ŋ kɛ gatdɛ kiɛ nyaatdɛ ca i̱ ruer. Bi rɔ nyɔk jiɛn bɛ wä nyɔk ruet ɛn jɛn wun wäär. Bɛ nyɔk nɛ päl bi rɔ nyɔk wä bikɛ yu li̱em ɛn gaat pi ku la bɛ ŋuan. Gaat wun te gööl walɛ bikɛ pi̱ethdiɛn bɛ la riɛw. Ram a wä wa̱a̱ kä gua̱a̱r, ram a wä wa̱a̱ kä gua̱a̱r dɔŋ jiäk kɛr nɛn. Bi dɔŋ nɛn jiäk kɛ gaat bikɛ wäär. Gaat ɛŋu bi wun ɛn wäär a ba kä dhal wä ba kä a ba mänkiɛn käp. Cakɛ ciek mi dhal wurä. Kɔn kä kɔ min dhal kɔ jɛ mɛn. Ɛ wä ji̱n kä jɛ wut ma dhal kä jɛ ko̱l tɔ̱ yämɔ. Ma yɛ tekɛ luɔm ti ŋuan bɛ ciekdɛ bɛ päl kɛ wä ti rɛy luɔmni mɔ kɛl. Dhal kä kɔ ji̱n wun wäär thil ji̱ ca̱r kɔ bi tiɛm kɛ yio̱w. Ti ti̱nɛ kɛ yio̱w ti̱nɛ go̱o̱r mɔ ba i̱ ca̱r ni li̱em. Cäŋ ɔ ba i̱ lim, cäŋ ɔ ba i̱ lim kɛ yio̱w. Go̱o̱r kɛ yio̱w duel gɔ̱rä, go̱o̱r kɛ yio̱w mɛnɛ. Ci raan thiec kɛ jueydɛ bä. Mänkun diaal kɛ thiŋ gɔal diaal. Go̱o̱r ciɛ kä go̱o̱r ciɛ. Lɛr in di̱t yɛ ka̱m wuni kɔn gaarɛ. Canɛ bi luäŋ. Mi ji̱n mi ti cɔwdu ɛ ma ya anthem ɛ ci te riɛw. Ku go̱o̱r ɛ Baibol. Lɛl ŋuan wä bi tekɛ cɔw ma ciɛp lɛth ma tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ma gul. Ɛn kä ŋa̱c cä bi wä lɔŋ gaan maar yɛn. Nyamar ŋɔŋ ba nyamar ba pale. Ca ŋä dɔ wala wei nuɔri a ŋä dɔ gaari. A bi ana kula cualɛ nyɛ ruac ɛn nhɔk ji̱ dee raan ŋä ku ciö lɛ luɔm. Wun nuɔri mɛ wi̱ŋ ciö luɔm walɛ. Mɛ wi̱ŋ ciö luɔm. Bä go̱rä ŋän nyɛ ruac mɛ. A bä Kuoth thiec kɛ duundu a bɛ duny. A bɛ duny, a bɛ duny, a bɛ duny. Ci nɛ cuuc. Kɛ ɣöö ŋa̱r yɛn kɛ pa̱ny nɛɛni. Man ji̱n ciek mi ciek mi a ilɛl duɔ̱ɔ̱rnɛ. Kɔn canɛ wä gua̱th ti kɔn den wä thi̱n. Wuni bä ni kɛn kɛ ŋa̱r. Ni kɛ ŋa̱r i̱ ŋa̱r i̱ ŋa̱r i̱ ŋa̱r. A ciɛ nɛn cɛ la kɛ a kɛ la bikɛ yop ben ni da̱ŋ wäl 15, 30 million bä kɛ kä yiëë. Nhɔk ji̱, nhɔk ji̱, nhɔk ji̱. Ti lɔ mi cɔal i̱ kuëna. A puɔ̱nydɛ luɔ̱m pa̱ny min la̱t kɛn i̱ jɛ. Ɛ ti kɛ da̱a̱ bɛ bi baar. Yɛn muɔc run lua̱ŋ yɛn wuni lɛl ɛ ca̱r. Cu ja bia män nyɔ kuethni a sugar mami, sugar mami. Wiaa ŋuɔ̱t wiaa jalɛ kɛ a rialikä. Wiaa rialikä kɛ ni kä South Sudan. Wuni ti kua̱r in ni kuɛn kɛ nyier. Tujaar. Kɛn diaal nɛy ti kɔn ci kuɛn kɛ nyierä tuani. Nyuakɛ guic runkiɛn. Mɛ dee wi̱c jiɛn run nɛni mɔ i̱ ya ciek ci cɛ dɔŋ. Ɛ cɛ dɔŋ, cɛ dɔŋ, cɛ dɔŋ di kä ŋuɔ̱t ɛ dapɛ. Ŋuɔ̱t ɛ dapɛ. Yɛn ba la la̱t kɛ ni te liɛm liɛm ba wur mi di̱t ba kuɛn ciek mi lim lim jiäk yɛn liɛm liɛm jiäk yɛn ɣɔk jiäk yɛn te diaal. Ciek cɛ mi lim lim dee la go̱r. Mi wi̱i̱ rɔ jiäk do̱lä. A luɔm mi när dun ni kɛ luɔm pa̱ny. Kä cu ja̱ bi tek kɛ tha̱a̱rä kä te diaal. Canɛ wä thi̱n kɛ luɔm. Mi wi̱i̱ wä jiäk ciɛ kulum kɛ ben kɛ thurä dɛ. Banɛ bi kueŋ kä group dan kɔn män banɛ yɛ ŋa̱c. Kɛ can bɛ thi ciek mi bɛ lɛ wä nyɔk go̱o̱r nyɔk bɛ wä ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r. Yɛn män mi tɛkɛ mi la latdɛ nɛmɛ bia support kɔŋ i̱ yɛn ɣöö la kuanɛ kua̱c cuɔ̱ŋ kui̱ män ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn inä kɔn. A jɛn inä kɔn mi wut mi yɛ kuɛn kɛ män ti ŋuan ciɛ wut. Kuɛn kɛ män ti ŋuan bɛ kɛ wä luäŋ nyieen naath ŋa̱r nɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Män da̱ŋ rɛw mi tekɛ kɛ ji̱ kifaya kalas. Män da̱ŋ rɛw kiɛ män da̱ŋ diɔ̱k kalas. Kɛ bikɛ wi̱ny nyieny mi̱eri. Ɛn wur bɛ yɔ̱ŋ. Yɛn da̱ŋ diɔ̱k bia cu yɔ̱ŋ. Ram ɔ yaŋ lä ram ɔ ka̱ŋ ɔ moc kɛ yio̱w ɛ kɛ ben ciendä ɛ ŋun ɛ kɛɛl bɛ cu yɔ̱ŋ ji̱n bikɛ luäŋ. Bikɛ luäŋ ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal kiɛ bikɛ luäŋ ɛ mi̱th kɛn diaal kiɛ bikɛ luäŋ kɛ lätdä kä kɛn diaal. Ca jiök kɔk cieŋ ci bi luäŋ, ca jiök kɔk ni meri cieŋ. Ɛ kä göörä Arabia, göörä bä lɛ wä America, cikɛ bi luäŋ kɛn diaal kulɛ. Bi ciek kɛl bi päl bi ŋa̱r ŋa̱r bi wä go̱o̱r dɔ̱diɛn. Wi̱i̱ kä ramɔ kä wi̱i̱ kä ramɔ kä wi̱i̱ kä ramɔ. This is NNC in London. Bye. Cä thuɔ̱k.